Ya kali ini aku bawa Squishy Collection Update 2019. So yang mari kita mulai. Dan jangan lupa cek YouTube channelnya temanku yaitu di option Kania Maulana Baby. So ya dicek. So ya mari kita mulai. Jadi guys, di sana tuh luarnya gak banyak, super duper banyak. Soalnya di sana jalanan ya guys. Ini aku manis-manis. Liatin guys, banyak banget. Aku tuh di sini nyimpan kameranya ya guys. Gitu ya guys. Jalanannya tuh parah banget. Sekarang kita mulai. Jadi kita dari homemade dulu guys. Jadi yang pertama aku ada ini terus ada di jatuh ya guys. Kita terus. Aku di sini selalu ngomong-ngomongin muka aku. Peach toast by Gifu. Kedua aku punya Yummy Bear Toast yang ini by Creamy Candy. Itu toast aku belum lagi bilangin. Tadi bake shop. Jadi aku cuma segitu, jadi langsung ke mini. Ini mininya langsung random guys. Tadi aku mau pas mau nyalain ini tiba-tiba ada emang guys. Kaca kayak ini. Ke kaca ini loh guys. Jadi mini yang pertama ada mini KSI Unique Battle. Wah benar. Red menurut aku ini sih kayak medium, gelap, terang, gelap, terang, gelap, gelap, terang, gelap, terang, gelap, terang. Mini red. Tiga ada mini crazy Poo. Ini red nih, sudah kita jatuh homemade. Ada apa aja tadi ada kakak. Empat aku punya lihat lagi. Bisa mau namain ini silahkan komen. Ini sama ada satu lagi silahkan komen. Namain apa yang ada begini. Salah guys, ini medium. Yang sama ini yang sama ini silahkan komen namain apa aja. Kaget guys sudah kecewa. Ternyata kayak plastik kotor. Udah ada buang. Sini satu lagi kaca. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Tadi nggak pakai Tesa. Aku pakai lah. Oh my god. Kaget guys. Kira kata-kata suara. Yang keenam. Ini marshmallow. Aku kita ke bawah. 8 aku punya mini bear. Aku punya mini shishiban. Pokoknya next aku punya mini watermelon, mini couple bread. Ini sama-sama tapi beda warnanya dan beda sop. Ini ada yang hard sama slow. Ini ada papelannya mana? Oke guys. Jadi kita langsung ke medium ya. Medium. Jadi buat medium ada deh. Medium pertama. Wadah. Aku punya medium unicorn. hard
tapi enak banget. Yang kedua ada kentang itu cake slow. Ini gak enak guys. Next ada hard kentang. Ini super hard sampai nggak terlalu bisa di squish. Ini udah berantakan tuh kampus. Kau lihat keadaan yang di bawah yang apa itu yang berantakan. Tuh guys, liatin guys. Berantakan kampus loh. Berantakan ampus banget, liatin ya guys. Dan itu berantakannya, aduh pusing deh. Ini tuh sampai video drama aku di YouTube. Yang keempat ya. Yang keempat. Do re mi fa mi re do. Do. Itu tadi medium glass band ya. Yang kelima ada bintang. Ini enak banget bintang. Nggak tahu apa keberapa, jadi misalnya mau tahu, saya tahu kami di bawah dan berapa jumlah squishy aku. Lumayan banyak soalnya. Next, medium croissant. Pokoknya itu namanya guys. Abaikan dengan suara motor ya. Benar-benar abaikan guys. Ada suara kentut, tapi yang ini yang kentut. Ini ada, ini tuh medium darah cowok. Plastiknya nempel. Kayak plastiknya nempel kan aku gitu langsung jatuh guys, jatuh. Ini darah yaki guys. Kayaknya 10 menitan ini. Ini wanginya kayak bubble gum. Medium. Ini kalian komen ini medium atau jumbo, tapi menurut aku ini medium. Ini apa? Arik lemon. Super soft and slow banget guys. Jumlahin ya total semua squishy aku guys yang ada di 2019. Kita ke jumbo langsung, tapi jumbo aku cuma ada 3 guys. Sorry soalnya aku nggak terlalu sering banget beli squishy yang jumbo. Mari kita review yang jumbo guys. Jumbo yang pertama ada Yummy Bear. Ini Yummy Bear yang atasnya itu cloud. Cloud. Apa sih itu tuh? Ini bearnya tuh yang pineapple. Madu. Itu dari tahun 2016 atau 2017. Kalau aku bilang tidak Oh, 2017 kan. Tapi kan yang mermaid kan, yang sih nggak ada kan nggak ada di YouTube channel ini. Kan ada yang nggak tahu sih. Jadi aku tuh mau nge-review squishy ada 2 yang minuman, tapi itu tuh squishy kesayangan aku dan squishy termahal di dunia guys, di koleksi aku guys. Tapi ntar lah ya, jadi terus ada jumbo panda ban, jumbo flash ban. Ini 11 menit.
Maksud aku ini udah kelauban replikanya. Next. Oh, nyangkut. Ada apa kayak ini baik ibu kalau nggak salah. Packagingnya mana? Ini ibu ini. Ayo guys, mana cerita? Cerita. Hei, dadah. Kata aku tuh ada di tim baru datang. Dan tadi turun. Nah turun, kan aku skip nanti tiba-tiba datang ke sini guys. Nah, seru tuh. Ini ada kedua. Tadi datang pas jam 3 kan. Saya datang ke sini. Kalanya. Thank you for watching the video. Kalau kalian suka, jangan lupa di like, comment, share, subscribe ya. Jadi ini Squishy Collection 2019 aku. So bye bye. Misal Squishy aku bertambah, aku bakal bikin Squishy Collection part 2 ya. Thank you for watching the video. Semoga menghibur ya.